sindūrasindūrakhaṃ abhaṃ duṇṇe tatvā ကမ္ဘာသု ကမ္ဘာသားသတ္တဝါ အများတို့ တတွေ ကျန်းမာရေး စီးပွားရေး အလုပ်အကိုင် ဝင်ငွေမှ စ၍ တိုးတက် စည်ကားလာနိုင်စေရန် ရည်သံသမှု အာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာ ရှေ့ထားကာဖြင့် အလွန်အစွမ်း ထက်မြက်သော ကြေးဖြူမင်း လက်ခေါ်ဂါထာတော်ကြီးကို ကိုးကြိမ်ကိုးခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. Aggo buddho aggo dhammo aggo saṅgho anuttaro, aggo me vipāko hotu yaṃ yaṃ issaṃ samijjhatu. ဤကြေးဖြူမင်း လက်ခေါ် ဂါထာတော်ကြီးသည် အလွန်အစွမ်း ထက်မြက်သော ဂါထာတော်ကြီး ဖြစ်ပါသည်။ ပုံမှန်အားဖြင့် နံနက် 6 နာရီမှ 10 နာရီအတွင်း ရွတ်ဖတ်ပေးရပါမည်။ နေ့စဉ် အနည်းဆုံး ကိုးခေါက်မှ 108 ခေါက်ထိ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးနိုင်ပါသည်။ အကျိုးကျေးဇူးမှာ အနန္တပင် ဖြစ်ပါသည်။ နေ့စဉ် ညစဉ် စားရေး သောက်ရေး နေရေး ထိုင်ရေး ကျန်းမာရေး စီးပွားရေး အလုပ်အကိုင် ဝင်ငွေမှစ၍ တိုးတက်စည်ကားလာစေပါမည်။